Konèng sè mennang 24. Samangkèn nomor 26, moso nomor 28. Nomor 26, Sotsot, ghâdhuwânna Awi Tayu. Terbang bâdâ Mongking Dâjâ asal Lempang Mèra. Amoso nomor 28, Putri Ayu, ghâdhuwânna Sisi, Gendheng Timur. Bâdâ Mongking Lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Siapagi è bing tengnga, nomor 30, moso nomor 31. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. 1 menit tersisa, Jul. Bâ, ma' ècol kadhibi', rè? Nomor 5, so nomor, berapa, Ril? Konèng, kemenangan sapè asal Lempang Konèng, ghâdhuwân èpon Karman Idi Pancasona dâri Talaga. Nomor 6, pètto'. Ki buru. 12, sapè nomor 10, Balibis Potè, ghâdhuwân èpon Mawardi dâri Sokaramè Pasèsèr, Mongking neng è Dâjâ asal Lempang Mèra, sareng sapè nomor 12, Setel Koncang, ghâdhuwân èpon Sahrumu dâri Rosong, Mongking neng è Lao asal Lempang Konèng. Dua, satu, 10, sembilan, col. Arè kènè' rajâna kan rajâna, rè. Iyâ, asal Lempang Mèra sè mennang. Nomor 10, Balibis Potè. Nyonya Polka. Ghâdhuwânna Mas Wimat Gafur, Sokaramè Pasèsèr, bâdâ Mongking Dâjâ asal Lempang Mèra. Amoso nomor 15. No'-kono' ghânta', yâ? Oh. No'-kono' ghânta'. Ghâdhuwânna Mat Bulu Talaga. Bâdâ Mongking Lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Eh, sosokna bâdâ diyâ, bâdâ iko, yâ. Sekian lawanna. Eh, sosokna bâdâ diyâ. Iyâ, asal Lempang Konèng sè mennang. Nomor 15, no'-kono' ghânta', ghâdhuwânna Mat Bulu Talaga. Nomor 18 jhughân ta' ngocol, Pak, ngghi. Dhâddhi nèka padâ kosong. 18 ta' kosong, tapè sampèna sakè', dhâddhi ta' èocol. Ghâdhuwânna Tanah Merah, bâdâ Mongking Dâjâ asal Lempang Mèra, amoso nomor 24. Senopati. Ghâdhuwânna Ainur tanpa nama. Bâdâ Mongking Lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Ta' bisa live, sinyal tadâ' dâri gimana? Dâ' ma' bâdâ wifi kana nyambung, kana ini siapa ya? Oppo A17. Yang ngereng-ngereng kana. Wah. Nyaman. Nomor 22 Senopati. Ghâdhuwânna Ham Tanah Merah. Bâdâ Mongking Dâjâ asal Lempang Mèra. Amoso nomor 24 tanpa nama, ghâdhuwânna Ainur. Ada sinyal, ada sinyal. Bâdâ Mongking Lao asal Lèmpang Konèng. Dhâddhi, mon lèbât bâkto, biyasana è Madhurâ nèka langsung kala. Langsung kala. Nyocol ta' nyocol, kala. Cuma mangkèn penerapan pertama untuk podhâi nèka dikasih toleransi. Ghâbây perhatian. Berarti nèka rap nèka ka budi ka bingkèng, jhâ' ngantos dântos. Empat kali, 10 kali ocolan, coba ka budi kabbhi. Di. Tarè, 24, Col. Nèka ghi 24 ghi. Aduh, aduh, aduh. Iyâ. Konèng sè mennang 24. Oke, deh, lalu ya. Sebagai nomor 26, moso nomor 28. Nomor 26, Sotsot, ghâdhuwânna Awi Tayu. Terbang bâdâ Mongking Dâjâ asal Lèmpang Mèra. Amangsa nomor 28 Putri Ayu, ghâdhuwânna Sisi, Gendheng Timur. Bâdâ Mongking Lao asal Lèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Siapagi è bingkèngnga nomor 30, moso nomor 31. Nomor 30 kosong, 31 èocol kadhibi' tarèghâl. Ngala' jârèya depan anu, kan. Neng, oh, ya, anu, kan. Ocol kadâ' ghi' kan ngawan, wah. Ayo. Tarèghâl. 26, moso nomor 28, Sotsot, amoso Putri Ayu. Set, set, moso Putri Ayu kemarin. Waktu sudah berjalan. Bo, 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 bo. Punya apa, Ren? Ini berapa, Ren? Tarèghâl. Bagus. Putri Ayu aman, ayo, Sotsot. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Col! Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomer 28 Putri Ayu. Ghâdhuwânna Sisi Gendheng Tèmor. Samangkèn nomer 30, moso nomer 30. Nomer 31 Naga Mas ghâdhuwânna Dodi, Kades Kodi, Pamekasan. Bâdâ Mongking Lao asal Lèmpang Konèng. Andhika kal kadhibi'. Tiga. 1 menit tersisa sekarang. 67 detik mundur. 50. Col! Iyâ, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomer 31, Naga Mas ghâdhuwânna Dodi, Kades Kodi, Pamekasan. Samangkèn nomer 34 kosong. 35 èocol kadhibi'. Nomor 35 Turis Gila ghâdhuwânna Sultota Gendhâng Barat. Bâdâ Mongking Lao asal Lempang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Ater, ya? Hah? Atak. Masa? Atak ini. Gendhengan mana sih? Gendhengan kiri, corak ghellâ', ya? Iya, Salèmpang Konèng sè mennang. Oh, oh, oh. Nomor 35. Oh, tarik, tarik, wi, goteng. Oh. Tarik, goteng. 39, nomor 37 tanpa nama, Ghâdhun Awi. Bâdâ Mongking Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomor 39 Piring Terbang. Ghâdhunna Saiman Nanto. Bâdâ Mongking Lao Asalèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Ngandung. Bâdâ bulan. Ta' molaè di Sorbhâjâ. 20. Misnawi kepotongan, Mas Doni kesenengan, ancor. 10, 9, 8, 7, cil. Menang. Iya, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomor 39 Piring Terbang. Ghâdhunna Saiman Nanto. Lima. Bâdâ Mongking Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomor 43. Ucap ya tas ya, wali bobo. Kalang Busbus. Iya, tas. Ghâdhunna Nonong Raka. Bâdâ Mongking Lao Asalèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Mekanik vs Kalang Busbus. 43 èocol kadhibi' karena nomor 46 kosong. Cil. Sapa kèna? Sapa kèna? Torik, torik, torik. Enjâ' ra. Torik. Iya, Salèmpang Konèng sè mennang. Nomor 43, Kalang Busbus, ghâdhunna Nonong Raka. Soletian, ya. Sebagai nomor terakhir dalam rangkaian babak kedua, golongan kala, golongan sapi kecil. Oke, boleh, Torik, boleh. Nomor 43 èocol kadhibi' karena nomor 46 kosong. Nomor 43 Mahasura Bagananta. Ghâdhunna Untung Andra Pratama, Sleman, Yogyakarta, bâdâ Mongking Lao Asalèmpang Konèng. 3 menit dimulai dari sekarang. Empat, tiga, dua, satu, 10, 9, cul! Mar, coba aja. Pak Julian, Pak Raja nih ya, aduh. Boleh nang dulu. Pak, kok sih muka? Iya, Salèmpang Konèng.